Assalamualaikum teman-teman pecinta herbal dimanapun kalian berada. Selamat berjumpa kembali dengan Kina Channel. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas tentang manfaat daun kemangi. Pada video yang sebelumnya saya sudah membahas manfaat daun kemangi untuk mengobati sakit kepala. Kali ini saya akan membahas manfaat daun kemangi untuk menyembuhkan batuk dan flu. Sebelum melanjutkan videonya, silakan subscribe dulu untuk mendukung channel ini supaya lebih berkembang, sehingga bisa memberikan informasi-informasi menarik buat kalian. Dan jangan lupa bunyikan tombol loncengnya ya, agar kalian tak ketinggalan video-video yang selanjutnya. Bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Semoga kalian sehat selalu serta dilimpahkan banyak rezekinya. Amin. Memasuki awal musim penghujan, tubuh jadi lebih gampang terserang penyakit seperti batuk, pilek, dan flu. Faktanya di sekitar kita banyak orang bersin-bersin atau batuk-batuk. Virus dan bakteri pun bertebaran di udara. Untuk mengantisipasi agar kita tetap sehat di tengah musim batuk, pilek, maupun flu, ada baiknya frekuensi cuci tangan ditingkatkan ya. Selain itu, imbangi juga dengan asupan bergizi. Bila perlu, siapkan bahan makanan alami untuk memperkuat imunitas atau daya tahan tubuh. Bagi Anda yang saat ini mengalami batuk dan flu, Anda bisa mencoba resep tradisional rebusan daun kemangi. Cara membuatnya yaitu Anda cukup merebus daun kemangi dan cengkeh serta tambahkan sedikit garam. Dan minum air rebusan daun kemangi tersebut secara teratur. Kemangi bersifat ekspektoran sehingga bisa mengobati batuk dan flu. Selain itu, kemangi mampu mengencerkan lendir untuk penyakit bronkitis dan asma. Baiklah, sekian video dari saya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.